йанахӏчӏва сабаду йаща Шинкао Али Аида йпаса йаквчважвара стахъыпӏ. Асквш 1940-хуз агӏан ауи Керчь апны къвырльыкъв йхун. Асамолетква айбащра ангӏапшцӏысхуаз фотогьанта йчвшвун, хыхъвшвла йадигалуан, ртып йыргылхуан. Йара ауи асквш йыгӏвзачвагьи йаргьи Керчь полуостров гӏархчун. Мшипхьадза агъачва рахӏа-рахӏа йщардахун, уадыргӏвана ауат апраливла йцан анахьани тшпыла йхъысхтӏ. Йгӏанхаз зымгӏвагьи 13-уа архъв йаларцӏатӏ. Уадыргӏвана ауи Новороссийск апны чвгьата дырхун, Геленджик ачымазагӏвтара дыргатӏ. Асквш 1945-хуз агӏан Кенигсберг ангӏарахвуаз сабаду йаща чвгьадзата дырхун, йщапӏы шӏырхтӏ, ауыла ауи йкъвырльыкъвхара далгатӏ, ауи хмедалькӏ гӏайырттӏ: «За победу над Германией в Великой Отечественной войне», «За доблестный труд в ознаменование столетия со дня рождения Ленина», «За взятие Кенигсберга». Ауи кыт дангӏайхгьи йщапӏы шшӏахымызгьи аколхоз дынхан йтгӏачва йгӏадзахтӏ. Ауи хӏара хӏгвы дтазлуштӏ, зынгьи дгьхӏхъаштылуашым. Айсра чӏвых йпшдзала здыруан Кьылдза Рашид Хӏаджим-ипагьи. Кьылдза Рашид Хӏаджим-ипа асквш 1919-хауа агӏан Хъвыжвду кыт дгӏатадритӏ. Ауи пщ-класскӏ дгӏалгатӏ Хъвыжвду кыт апны. Ауи унагӏва даналал сабита жвгӏвы йаутӏ: Мухӏаммад, Михаил, Владимир, Зубер, Зураб, Гваща, Зулифа, Юфа. Ауи айсра апны хъацӏара амальдзара йгӏайбауата дайсытӏ, Берлиндза днадзатӏ. Ймачӏым айсра рхъвагаква йымата йцришта дгӏахъынхӏвыхтӏ. Май 10 Хъвыжвду кыт апны Кьылдза Рашид Хӏаджим-ипа зхъу йыхьыз аурам агӏахътра анш йакӏвшатӏ. Абашта айсра ду афырква рыхьыз атурых йалагӏжьырныс зымгӏвагьи йхӏбурчпӏ. Сара уахьчӏва сгӏайыквчважвара стахъыпӏ сыквла дада Хвабзарыкъва Абдул Хӏвыт-ипа. Ауи асквш 1945-хуз август 5 Хъвыжвду кыт дгӏатадритӏ. 10 сквша ахӏа намдзауата ауи айсра дцатӏ. Абдул акъалаква Краснодар, Новороссийск, Керчь ргӏархвитраква дрылан. Йапхъахауата ауи асквш 1945-хуз дхвхатӏ. Данбзиха ауи айсра даталпшцӏахтӏ. Ауи дрылан акъалаква Темрук, Крымский город, Старая Ититовка, Новая Ититовка ргӏархвитраква. Абдул айсыгӏвчва гвып дрылата Таманьдза машинала йыргатӏ. Тамань йтырган Керчь проливдза акатерква рыквчӏвадза адзы аквтадза йхъыргун. Адзы тшпыдза йгьрымгузтӏ, ауаъа аминала йжвагван. Хӏайсыгӏвчва ргвытшпыдза адзыхьшвашва йылагылата дара-дара адзы тшпыдза йцахуан. Ауат аплацдарм гӏаркӏытӏ, хӏайсыгӏвчва Тамань йтыцӏта Керчьындза йызлацушыз. Йапхъахауата ауи ноябрь 3 Керчь полуостров апны дгӏархун, Краснодар агоспиталь дыцӏашватӏ. Уадыргӏвана ауи Сочи дгӏаргхтӏ. Ауаъа ауи йайъазун. Йхвырта чвгьаква йгӏарыцӏыцӏла ауи асквш 1944-хуз йкыт Цри дгӏайхтӏ. Айсра амщтахь ауи Хъвыжвду рсельсовет апны секретарта дынхатӏ. Сквшы 85 днадзауата ауи адуней йхӏваджьтӏ. Абдул медальта йгӏайквнадыргаз: медаль «За оборону Кавказа», «За победу над Германией», медаль Жукова, аюбилейный медальква «10 лет Победы», «20 лет Победы», «30 лет Победы», «40 лет Победы», «50 лет Победы», «60 лет Победы», «70 лет Вооружённых сил СССР». Кӏапа Хӏамзат Льалу-ипа. Кӏапа Хӏамзат Льалу-ипа асквш 1913-хауа февраль 15 Хъвыжвду кыт дгӏатадритӏ. Арра дызшӏырымсткӏва ауи аколхоз жьита дынхун. 1941-хауа асквш арра дызшӏыртын, ауаъа арра апны айсра гӏалагатӏ. Айсра апны Хӏамзат дснайперын. Зны ахӏахъвква рпны Хӏамзат маракӏва злахвыз дшгӏайуа йбатӏ. Ауи уахъынла адзыхӏвчкӏвын апны дцунта дзы гӏайгуанта ацӏачкӏвын дзы йацӏайчвалун. Ауи ацӏла дыцӏачвата анамыцаква драйхсуан. Ауаса ауи намыца гӏвышвыгӏв йщытӏ. Уадыргӏвана анамыцаква йгӏардырын ауи дъацӏачӏваз, ауаса аминаква гӏакӏарчуа йалагатӏ. Ауаса ауи ацӏачкӏвын зынгьи йгьаквымшвузтӏ. Акомандир унашва йчпатӏ аца пыркъныс. Ащымта аца гьпкъымызтӏ, рыцӏа йайшысхатӏ. Хӏамзат аца йрыхъван ахӏахъвква аквицӏатӏ, анамыцаква йшрымбахуашыз ахъаз. Хӏамзат акомандир йунашва гьйымыркъьатӏ. Сыргӏва, амщахӏв командир, псы зхъу йгьсызымрыдзтӏ. Акомандир Галузов Анатолий Тимофеевич йгӏайгвалашвахра. Айбащра цун. Хӏпахьла атанкква гӏайуан. Сара ателефон сасра стахъыта ателефон амгӏва срыхъвынчуан. Уадыргӏвана ауи йсымдырдзакӏва Хӏамзат тшгӏасиквыжьтӏ, акӏоп скӏыдигвалтӏ. Ауи адакъикъа самолет намыца хӏхъахьла йхъыпсгӏун, хӏыдзхъа агӏвжварабжьыкӏ гӏагатӏ. Хӏамзат йнапӏква гӏальальахатӏ. Ауи йща гӏалчӏвуа йалагатӏ. Ауи аща йгимнастерка йгӏайуа йалагатӏ. Архъв апарторг Андреев данырщы Хӏамзат ныха йхӏватӏ ауи йща йхахырныс, йажвагьи йырхъйахтӏ. Айсра амщтахь Хӏамзат йкыт Сри дгӏайхын механизаторта дынхатӏ. Айсра амщтахь Хӏамзат унахӏвара далалын хгӏвы сабичвагьи йаутӏ. Хӏкъраль апны син щарда хӏайсыгӏвчва рыхъаз йгылапӏ. Ауаса йаъапӏ синкӏ, ауи йбзапӏ, йудзышвапӏ. Ауи акӏоп адзхъа йкӏвыршата йгылапӏ. Ауаъа атабличка йаныпӏ: «Солдатское дерево снайпера Хамзета Капова». Ауи йхъацӏара ахъаз йгӏайквнадыргатӏ медаль «За отвагу», орден Отечественной войны 11-й степени, медаль «20 лет Победы», медаль «40 лет Победы», медаль «50 лет Победы», медаль «За освоение целинных земель», медаль «Ветеран труда». Фыра хъацӏара ду гӏазырбакваз йрыуапӏ скытлагӏвчва Псхӏвы Давлети Псхӏвы Цути Бата йпачваква. Сара уахьчӏва Псхӏвы Давлет сгӏайыквчважварныс стахъыпӏ. Давлет Национальное кавалеристическое училище Краснодар апны далгатӏ. Айсра ангӏалага айсра дпшцӏалтӏ. Уадыргӏвана Тбилиси акыт апны ауи дырхвын, агоспиталь дырган ауаъа дырбзихахтӏ. Ауи данбзихах айсра датапшцӏалхтӏ. Давлет дрыуан ари акъалаква йандырхвитуаз: Георгиевск, Минвод, Ставрополь йгьи Моздок. Ауи йгӏайквнадыргатӏ ари аорденква: орден Красной Звезды, орден Отечественной войны второй степени. Абашта айсра ду йалгищтара ари асквш 70 цӏуаштӏ. Щардагӏвы ари амш рыладзква йайуа йгӏатаржьуаштӏ, ауат зцричва айсра йалазкваз ракӏвпӏ. Айсра аналага хӏпсадгьыл зымгӏва ауагӏаква йырхчарныс тшгӏащтӏырхтӏ, тшазыркӏытӏ. Сара скыт ауагӏаквагьи хӏпсадгьыл рхчарныс тшгӏащтӏырхтӏ. Ауат рыуа заджвыкӏ сгӏайыквчважварныс стахъыпӏ. Акауа Али Осман йпа май 5, 1913-хауа асквш дадритӏ. Ауи йаба йара ауи асквш дырщытӏ. Али йтгӏачва дуун, ауи ахщата хгӏвы йыман: Шаульхаль, Фатима, Муслимат йгьи йащата заджвыкӏ Али. Йахща Шаульхаль йгьи йаща Али шхвыцыркӏваз йпсытӏ. Али Осман йпа айсра даназшӏырт 23 днадзун. Ауи Кавказла далаган Берлиндза дцатӏ. Апхъапхъа Пятигорск дырщтитӏ, ауыла Вязьма, уадыргӏванагьи Можайск. Анамыцаква агъынчыла йгӏамталскӏва айсра йалгара ртахъын, ауаса ауат йшыртахъыз апш йгьаквымшватӏ. Акауа Али Осман йпа ари апш медальква йымапӏ: медаль «За взятие Белгорода», «За взятие Будапешта», «За победу над Германией в Великой Отечественной войне» йгьи датшаква. Ауи турыхкӏ йгӏайхӏвахитӏ. Хӏара абна адзхъа хӏгылата хъарата закӏ гӏайуата йнахӏбатӏ. Ауи афашистква ракӏвыз джьырщан абна зымгӏвагьи хӏылалтӏ, ауаса ауат урышв пхӏвыста йацтӏ. Ауат ахьта йарцаз анамыцаква жвуандыркӏла йыргун. Ахьта хӏара бзита йгӏахӏцхърагӏатӏ, хӏара пхата хӏгӏвычазтӏхӏва анамыцаква йрышвакваз рыцӏа йцӏагъан. Ауаса ауат хыхӏвчвла рыцӏа апхъагыларта рыман. Айгӏайра хӏара йхӏчӏвыта хӏгьаквымгвыгъузтӏ. Ауаса зныкӏ лыгажвкӏ дгӏахӏыдгылын араса йхӏватӏ: Айгӏайра хӏара йхӏчӏвыпӏ, анамыца ари апшхьта гьизычхӏушым. Ауи йажваква бзита хӏадыргвышхватӏ. Швабыжта хӏайзыразпӏ Ака Уали Осман йпи, анахьанат амамыр хӏзазгаз ауапӏа.